Hi. Hoy, ayan. Ang gagawa mo? Ha? Shh. Hi. Ba ginagawa mo? Hi, tingin kayo sa salamin. Hi! Ayan, hi. Hi! Hello. Hello. Hello! Hi! I love you. Baba? Ayan, I love you. Baba? Hey! I love you. Hoy, ayan. Love you. Ah, nagpa-powder ka. Ah, nagpa-powder, daddy. Nagpupulbo si Ayan, oh. Kuyang malaki. Yak. Nagpa-powder ang baby. Say hi. Ayan, say hi. Hoy, anong ginagawa mo dito, baby? Okay. Babay ka na, Ayan. Babay. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, daddy.